Amen. Tu-in ah, tu zingsang in ah Bible study ding pen siapa hi a, ahi zongin ah, Topa hehpihna tawh kei hong pia ahih manin ah, siapa in hih suak le zong lem mahmah ding hi napi in mate. Ahi zongin ah Topa in hun pha hong pia. Nung in ah ni thum ni in ah khangno hun in ah ka kikhop leh interview ong lo ka hih ciangin tuni interview. Halleluiah. Kei pen Kawlgam lam panin ah hong pai in ah ka min pen Lampi hi in ah, single maw single lo cih ciangin Kawlgam pan ci nui ngeingai e maw. Tua ahih manin ah, tuni pen Topa min tawh Gido missionary sem in ah kum 7 sung mate, Kawlgam laizang Magway dai ah maw, Angia pi ci a mate, hih Angia lam pan ah hong pai hi in ah, Pasian hehpihna tawh Malaysia pen ka pai ding 2012 kum a Malaysia pai ding a kithawi, ahi zong Topa sapna ka zak ciangin ah Kawlgam laizang ah leh pai zaw in ah, ahi zong Topa in ah a hun tun ciang ama gam le dikna zong masa un. Tua hi leh a dang na khempeuh hong pia thuah ding hi ci. Amen. Halleluiah. Tu-in ah Pasian kammal lamah tai ni in ah, Lai Siangtho Late nambat 119, 33 pan 48. Mate, siapa hong piakna hi mah ei. I vekpi in i muh kim leh i simkhawm dia. Simkhawm ni maw? Late nambat 119, 33 pan 48. Topa aw, na ngeina kipte kei hong hilh in, a mong dongin ka zui ding hi. Nangma thute kemin ka lungsim khempeuh tawh ka zuih theih nadingin na thu theihna hong pia in. Nangma thupiakna lampi ah kei hong paipih in. Ka mai ci leh tua nuam ka sa hi. Nangma thuhilhnate lamah ka lungsim awnsak inla, ngah nading bekah awnsak kei in. Bangmah in a kimang lo nate kei hong sinsak kei inla, nangma thu omsa bangin hong nungtasak in. Na thu hong mangte tungah na thuciamnate na nasempa tungah hong kipsak in. Ka kihtak hong kikonate kei kiang pan heikhia in. Bang hang hiam cih leh nangmah biakna ngeina kipte hoih mahmah hi. En in, na thuhilhnate ka lunggulh hi. Na thumaanna tawh kei hong hingsak in. Topa aw, na ciam bangin na itna kip hotkhiatna kei tungah hong kiangsak in. Ahih leh na thu ka muanna hangin kei hong zahkote ka dawn nading om ding hi. Nangmah biakna ngeina kipte lam-enin om ka hih manin, a thum a thum gensak tawntungin nangma thu tatsat loin ka zui ngitnget ding hi. Nangma thuhilhnate zuih ding hanciam ka hih manin nuamtakin ka nungta ding hi. Kumpite mai-ah nangma thute ka gen ding a, maizumna ka thuak kei ding hi. Bang hang hiam cih leh ka deihna nga thupiakna zuih ding nuam ka sa hi. Keima deih ahi na thupiakte ka zahtak a, na ngeina kipte ka lungngaingai hi. Amen. I simkhia, a simkhia, Pasian kammal a simkhia tanu tapate, Topan mimal kim khat ciat ama kammal tawh hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Topan ah hih ZCA pawlpite thupha pia in ah, pawlpi mimal hih bangin ah Pasian a lunggulh mahmah zingsang tunga Topa adinga lungngai dinga hong tungte Topan ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hih tengah Lai Siangtho Bible study ahih manin Lai Siangtho lamah paisuk pah lehang. Late nambat 119 sung en lehang Topa thu lungngaihna, Topa thu lunggulhna hi a. 33na ah ensuk lehang, Pasian hih a khanbup in en lehang pen in ah, Pasian thu lunggulhna tawh, a thuciam tawh, a kamciam tawh, a thupiak tawh om hi. Bangteng om hiam cih leh Pasian i ngeina, tua ciangin ah a thupiak, tua ciangin ah a thuciam. Mate, hih tang sung tengah tua teng om lian hi. Inah hih tengah a masa penpen inah nambat 33na bang kici hiam cih leh, na ngeina kipte, na ngeina kipte. Tua hi leh thu um mi khat inah, Khristian mi khat inah i ngeina bang hi leh, hih Malaysia sungah i pai cianginah, a ngeina khat om ahi ve. Gam khat peuhpeuh ah mate, mihingte i ngeina, ei minam Zomite zong i ngeina khat om ahi ve. Khristian i cih i ngeina bang hiam? Nambat khat, Nipi ni kikhawm, Sunday hong tun cianginah kikhawm zel ding. Gupkhiatna thu ngah nading, gup ngah nadinginah kikhawm zel maw? Ahih kei leh gup ngah nadinga thu ngen ding maw? Ahih kei leh gup ngah nadinga Lai Siangtho sim ding maw? Hi het lo hi e. I ngeina khat na om ahi ve. Khristian i ngeina bang hiam cih leh nambat khatah, van le lei a bawl, nang le kei hong bawl, na khempeuh a piangsak Pasian, vantung Pasian, Pasian ah a nei minam hi hang cinah nambat khat i ciamteh ding maw? Nambat nihna ah bang hiam cih leh, Jesu Khrist pen eite adinga hong honkhiapa, hong tankhiapa, sih nading paninah hong tankhiapa, tawntung nuntakna hong piapa, i kumpipa, ei hong ukpa hi cinah i theih ding maw? Nambat nihna, ngeina, Khristian i identity. Ei tun hih tengah Malaysia i om laitakinah bang kisam hiam cih leh, UN card khawng mate, UN card neite pen utna na kipai thei ve maw? Hiah kei bang ka sanggampa khat inah hiah sangpi nong paipih kawikawi inah, UN card nei ahih ciangah kei a dingah lem mahmah hi maw? Tua ahih maninah tapidaw khat i hihna, i ngeina pen inah nambat khatah, i Pa Pasian, vantung Pasian pen na khempeuh ah a thuneipa, Pa Pasian, vantung Pasian ahihna, na khempeuh a ukpa ahihna nambat khat i thei ding. Nambat nihna ah, Jesu Khazih pen eite Honpa le Topa maw? Honpa le Topa i cih cianginah Peter inah Sawltak sungah bang ci hiam cih leh, amah pen Honpa le Topa hi a cih tektekna pen bang hiam cih leh, pawlkhat khatte in maw, hotkhiatnate, hotkhiatna i ngah cianginah Jesu pen vangam tun nading ciang bekinah nei inah, Topa in nei lo. Hih tengah na sem vive i hih maninah boss kinei tek ahi ve maw? I boss te inah bang ci hiam cih leh, khat peuhpeuh hong cih leh pen a standby a ki om lian ahi ve mate. Tua dan a om lian ahi ve. Tua ahih maninah Jesu Khazih pen i Honpa lah hi a, i Topa, kumpipa ahi hi, hong ukpa hi cih mate. Nambat nihna i ngeina, Khristian i hihna i theih nading. Nambat thumna, Kha Siangtho. Kha Siangtho pen bang hi a, eite hong hehnem maw? Haksatna i tuah ciangin hong hehnempa, hong huhpa mate, hong makaihpa ahihna i theih ding thupi hi. Mate, hih teng thum thei inah Khristian ngeina, tapidawte i ngeinate deihtakin i telnak le na tuntunna munmunah, koi mun koi munah na na sem a, koi mun koi munah na om zonginah na Khristian hihna mang ngei lo ding hi maw? Tua ahih maninah ngeina kipte i zuih ding, a mong dongin ka zui ding hi ci. Aw, nambat khatna bang ci hiam? Ei mimal khat i ngaihsutna bang ci ding hiam cih leh, thu um mi khat inah i nuntakna ah i Pa Pasian pen Pasian i tanu tapa hi ngei kei ci-a nambat khat i theih ding maw? Tua cianginah Jesu Khazih pen kei a dingin, kei Jesu Khazih i nungzui ka hi hi ci maw? Bang hang hiam cih leh sawltakte hun lai inah Jesu inah a nungzui, nungzuite hi lo, thu um mi khempeuh Khristian ci-a a kipatna pen bang hiam cih leh Jesu tawh a kibang mite cihna hi ve. ခရစ်တော်ကဲ့သို့သောသူ a cihna hi ve mate. Tua ahih maninah Jesu tawh a tho khawm a, Jesu tawh a nungta khawm, hotkhiatna a ngah, vangam a luah dingte Jesu nungzuite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah Mate a lian 28 sungah bang ci hiam, 29 sungah, a neu 29 sungah bang ci hiam cih leh, note pai kawikawi unla mi khempeuh ka nungzui suaksakin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Mi khempeuh tui phum masa un ci lo, ka nungzui suaksak masa un ci. Amen. Tua mi nungzui i hih masak ding thupi hi maw? Tua ahih manin Jesu Khrist i nungzuite hi hang cinah i tel ding. Tua hi ciang Kha Siangtho ahih leh bang ci hiam cih leh, ei tawh, Kha Siangtho tawh en Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah bang ci a, Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna na tawh na kidim ding uh a, Jerusalem gam panin ah Judah gam, Samaria gam dongin ka teci na hi ding uh hi. Pasian teci dingah Kha Siangtho hong pia hi ve. Amen. Tua Kha Siangtho tawh teci dingin ah Topa in ah eite hong zawn nuam hi tu zingsang in ah. Tua ciang pawlpi adingin ah, i pawlpi adingin ah le Pasian bang hiam? Pasian vanglian, Pasian tate, innkuanpihte, innkuan ei ve. I kimuhna peuhpeuh a bang ci a ei, aw, i pawlpite ai nak le innkuan khat dana kimu ei ve mate. Innkuan khat, Pasian innkuanpihte hi hang ci-in ah pawlpi, ei mimal adingin ah, i mimal i sandan ding hi a tuam hi a, i pawlpi adingin ah eite pen Pasian innkuanpih khat hi hang ci-in nambat khat i ciapteh ding. Tua ciangin ah Jesu Khazih pen kumpipa ahihna, ama i sawltakte i hihna i theih ding maw? Pawlpi mi na malkim khat ciat in ah Jesu Khazih kumpipa i sawltakte, tangmite, Jesu Khrist tanga tangmite i hihna i theih nading. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho hangin ah eite nungzui tampi a muithoh ding mate, nungzui tampi a khankhia ding, a suaktasak dingte hi hang ci-in ah sawltak nasep a sem ding, Pasian kammal, Pasian i thuciamna a zui ding mite hi hang ci-in ah a khatna ah kihanthawn nuam hang. Tua hi leh hih tengah Pasian thu theihtelna, Pasian ngeinate sungah mah, Efesa a lian 2 a neu 10 sim pak ni mate, a lem leh. Efesa a lian 2 a neu 10. Efesa a lian 2 a neu 10. Gamtat hoih ding, gamtat hoih nading omzia ding Lai Siangtho sungah a kim sitset a na om ahi ve. Topa in ah a mite tungtawnin ah Pasian kammal a genna mate i muh le hi PowerPoint ah kingah in ah simkhawm ni maw? Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite omzia dingin na ngaihsut kholhsa ahi hi. Amen. Omzia ding ci ei. Hampha taktak hang mate. Topa in ah a zia ding teng a veka a gelkholhsa hi ve. Tua hi leh en bangci nuntak ding? I Pasian pen, aw, kei Pasian hong it tanu tapa hi. Vantung Pasian na khempeuh a bawl Pasian hi ci i theih ding a. Aw, Jesu Khazih pen kei hong honpa bek hi lo, hong uk ding, nisim ka nuntakna hong makaih ding pa ahi ve le. Ama i nungzui khat ka hi ve le. Mate, Jesu hihna a kilangsak ding khat ka hi ve le. Kha Siangtho pen, aw, kei hong huhpa, hong makaihpa ahi ve le, ci-a i nuntakna sung ama Kha Siangtho vangliatna tawh kei mi tampi tak gupkhiatna thu a gen ding pa ka hi ve cih i kitheih ding i ngeina nambat khatna. Tua tawh kizom in ah, Mikah a lian 6 a neu 8 sungah Topa kalh thu khat na om ahi ve mate. Topa kalh thu hi na pa. Lai Siangtho Bible study ahih ciangin lah Lai Siangtho tam sim pian ni mate. Mikah a lian 6 a neu 8. Mikah a lian 6 a neu 8. A lem pak na. Simkhawm ni hiah PowerPoint kingah ei, lungdam ei. Mun khempeuh ah a om no mihingte aw, Topa in a hoihnate hong gen khin zo hi. Topa in note tung panin hong kaih thu in thuman thutang sem dinga itna kip nei tawntungin kiniamkhiatna tawh Pasian thu man ding ahi hi. Amen. Bangci a hia hih tengah thuman thutang sem ding. Nambat khat maw? Tua ciangin ah itna kip nei ding. Topa kalh thu hi ei. Thu um mi khat i hih nak leh Topa kalh thu hi ei maw? Tua hi manin ah hihte i theih leh kiniamkhiat a Pasian thu man ding pen Topa in ah itna kip neih ding ci-in ah Pasian kammal sungah na om hi. Tua hi manin ah Thuhilhna a lian 12 a neu 13 sungah bang, mihing hong kipiansakna a bulpi in bang ahi a leh Pasian zahtak ding le ama thupiakte man ding ci. I Lai Siangtho thakah pen Pasian kiniamkhiatna tawh ci. Lai Siangtho a kikhen masate lakah mah Pasian zahtak ding ci maw. Tua ahih manin ah mihing hong kipiansakna pen ei pen kikhawm miaimuai dingin ah, tuate mai nipi ciang pai zel dingin ah cih bang hi het lo hi ei maw. I nuntakna ding Topa in ah amah hong piansakna amah a zahtak ding, ama thu mang dingah Topa in hong deih. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tuna ZCA pawlpite kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah Thuciam a neu 38 tungsuk ta hang ei. 38 sungah na thu hong mangte tungah na thuciamnate na nasempa tungah hong kipsak in. Tua hi leh thuciam Kawl lai sungah biadeih daw ci mate, biadeih. Topa lamlahna, Topa lamlahna, Pasian lamlahna pen i nuntakna sungah a thuciamte a nasempa, na nasempa tungah kipsak in ci ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian kamciamte a kip theih nadingin ah bang ci hiam cih leh Paunak a lian 29 a neu 18 sungah mate. Kawl lai kawmpak lei hang. ဗျာဒိတ်တော် မရှိလျှင် လူတို့သည် အချည်းနှီး ဖြစ်တယ်။ Pasian lamlahna om loin gam mite phengtat gawp hi mate aw. Tua bangin ah ci hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh loin Pasian kamciam i zuih kei leh maw, i pawlpi, i nasepna, i gam lem nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh tun i Kawlgam zong hih bang teng a haksatna i thuakna pen Pasian lamlahna tawh kigamta lo a, a thet lai auh lan bek tawh a kigamtat ciangin Topa in ah i Kawlgam hong sawp siang ahi, hong siansuah ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian kamciam sungah eite a kip ngiat ding, a kho ngiat dingin ah Topa in tuni-in ah ei nu le pa, u le naute hong zawn hi ci-in ah kihawmsawn nuam hang. 41 sungah Pasian hotkhiatna, Pasian hotkhiatna pen bangci hiam cih leh hih tengah, Topa aw, na ciamna bangin na itna kip, na hotkhiatna kei tungah hong tungsak in. Hotkhiatna i cih bang ahi a, Late nambat 2 a neu 7na sungah bang ci a, nang in ka tapa na hi, tuni-in nangma pa ka suak hi. Amen. Dawimangpa ta, mawhna tate panin ah Pasian ta hong suaksak hi. Amen. Tua ahih manin hotkhiatna, hotkhiatna kei tungah hong tungsak in ci a mate aw. Hih Late lai-at pan Pasian a lunggulh mahmahna, Pasian thu sungah nuam a sak mahmahna a pulakna hi. Tua ciangin ah 43na sungah, 45na sungah thuhilhna, den a i hihna sate thupiak, tu-in ah thuhilhna. Thuhilhna ahih leh i nuntakna sungah bangteng, den a Meihkha a lian 6 a neu 8 sungah a om mah bangin ah thuman thutang sem ding, itna kip nei ding ci a. Hih tengah Pasian in ah biakinn i pai a, biakpiakna i piak pen Lai Siangtho lui hun sungah bangci hiam cih leh mihingte pen mawhsut ding, mawhphel dinga biakinn na pai uh. Maw, Pasian na bia uh. Mawhsut ding, mawhphel ding, Pasian tawh kizom kik thei dingin ah biakinn na pai uh. Ahi zongin ah hehpihna hun sungah nang le kei pen bang hiam? Topa hihna a pulak ding, Topa hoihna, aw, worship i cih pen Pasian hihna, Pasian vangliatna a unkhan a kipsakte i ve. Lai Siangtho lui sungah ahih leh, Late 50 sungah mate, biakpiakna tawh kisai tua tengah om ahi ve. Amau pen ganhing vakhu cih khawng tawh biakpiakna nei, mawhsut mawhphelna nei. Tua teng tawh amau biakpiakna Pasian tawh kilemna na bawl. Ahi zongin tu-in ah hehpihna hun sungah Jesu hangin ah, tuusi kelsi a pha lo Jesu sisan hangin ah eite hotkhiatna ngahte i hih manin ah, midang thu um lo, midang tuamtuam, Buddha bata hi taleh, hih Muslimte khawng hi taleh, amau thu a nget ciangah a taksate uh kikui gawp kei in ah, bangci dia, amau le amau kigentheih bawl in ah, amau sandah mate, wish, amau i deihna pen tangtun matenga taya thai tentan uh ahi ve. Ahi zongin ah ei pen i biakpiakna ahih leh, aw, Topa hoihna, Topa sepsakna sate a phatte hi hang. Tua ahih manin ah, sangkahna khawngah i lawmte no, minam dangten mate, wash pibila khawng ci mate, wash cih ciangin ah eite i sandah mate aw, ei hih nopna lungsim tawh Pasian a zong hi a, ahi zongin ah eite thu um mite, hih tengah ZCA te i hih leh, Pasian hihna a pulakte, Pasian hihna a tangkokote hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah Topa in ah hong thuhilhnate, a thupiakte mate limtaka sanga, himah ei Topa cia mate aw, i letkhan ding thupi hi ci-in ah 46, 48 sungah bang ci hiam cih leh, 45 pan sem ning, nangma thuhilhnate zuih ding ka hanciam ka hih manin nuamtakin ka nungta ding hi. Kumpite mai-ah nangma thu ka gen ding a, na maizumna ka thuak kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei ka deih nangma thupiak zuih ding nuam ka sa hi. Hih tengah dena i ciam, thuciam cih leh thuhilhna i cih leh thupiak kibang nawn lo. Thupiakna a lian 1 in bang hia? Thuhilhkikna a lian 6, a neu 5na sungah bang ci hiam ah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding hi. Pa Pasian it ding. Tua ciang Lai Siangtho Thak sungah bang ci hiam cih leh, Mate, Marku khawng sungah bang ci hiam cih leh, 12 a neu 13 khawng, na pumpi na it bangin na lawmte na it ding. Tua pen thupiakna a lian khat hi. Khamhna tawh kizom pah a, thukham khempeuh a zo hi pah hi ci. Mate, a vekin sim ngal nawn lo ding ahih manin ah, Lai Siangtho pen a sim nuamte in, ei pen hiah, Kawlgam lam pan ko pen hiah, a ngia lam pan a Kawlgam laizang mi pong na en leu cin. Kei omna pen Magui Dai, khualaizang lian hi na, mate, a keu mahmah, gam keu mahmah. A ngiapi pana hong pai kaih cianga ko PowerPoint khawng bang khawng tawta pian lai e maw. Mai ka let uh le zong na zong sang pian e maw, cih dan pian hi na. Hih dana a note khawng ko na hih thei khol lo hi na. Lim phataka i ngaih le ei a dinga tuni. Mai a le tuni a na ka khamkhop ding an a ngah ding hi ziau hi ve maw. A tep mui lauh dawh a sa hi ziau hi ve. Mate. Kawl Lai Siangtho kicing sa mahmah kai ve. A tep mui lauh dawh a sa ko pei ta na dawh mu ba. Tuni nong kikhop pen maw, hih na kammal khat tawh ciah lecin maw, a tawntung a ding Topan tavuan hong la ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian i thupiak ahi bang hiam cih leh i lungsim khempeuh tawh Topa it ding. ကိုယ်နဲ့ သက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နဲ့မျှ ချစ်လော့။ Na vengte na it in ci, ei a dinga bang ci ding hia? Hi ziau lele maw. Nang na pumpi na it bangin, bang hang hiam pumpi koici it hiam ci a kilat mahmah na khat hong gen ning e. Ma zaih ke. Facebook khawng i ten ma a zaih ke. A hoih hiam, hoih kei hiam? Kua en masa? Ei mah ki en masa, i gei a siate, a thupi zia siate khawng tawh man kizaih hi napi in kua en masa? Ei mah en masa. Ei ki-itna lam ahi ve. Ei bek thupi kisa ahi ve. Maw? Hi sa lo maw? Taisa in khuan lot. Tua ahih manin ah hih tengah Topa na lungsim khempeuh tawh Pasian it masa ding. Mataw, ken hua ZBCM ah hun Pasian hehpihna tawh hun hong pia uh inah. Tu hun nunung pen Topa na bang pulaksak hiam cih leh hun nunung lota ahih manin ah mite, mi khempeuh pen media tawh hong vukcip ta. Naingan-yi tawh hong vukcip ta. Sipuayi tawh hong vukcip ta. Anupinya tawh hong vukcip ta. Mataw, seven bang thei. Tua tawh hong vukcip ta. Bangzah takin hong luan mu zo hiam cih leh, an sai khat ah khat peuh in an taih leh, thu ngen ding Topa lungdam ing i cih ma a, bang, hei, da pong yaih masa. Puzaw masa. Media puzaw masa. Hi lo hia? Mataw. Bangzah tak i lungsim i ngaihsutnate Satan in hong lakhin hong guksaksak ahi ve. I theih loh kal a maw? Pasian in tua a taktak a ci leng pen, en nidang khawng phone a pawm a khawng a, ui, nuam, hih bang an lim, neh ngei loh ante kine kha cin lungdam. A hiang a tun en a masa penpen a, yaih masa. Hei, post ngaingai te. Mataw, namdangte, thu um lo mite gamtat dan a gamtat ahi ve. Amau pen a nek mau a, an a nek mau a, ko Kawl lak a om kaih ciang ua mate. Ei, sikeu khat, sikeu nih a koih masa. Tua dan tawh kibang hi ve. An i nek ma a, media puzaw masa. Tuate zong i kikhel ding. Mataw, tua khat i kiphawksak hang inah, lungsim khempeuh tawh it ding. Tua ciang inah, midangte it ding. Tua khit ciang inah, i tate tungah hilhsawn ding ci lai hi pen maw? Lai Siangtho lui sungah maw, i tate sungah gen ding, na lungtang satak sungah gelh in ci lai ei. No inn na tun uh ciang na hih la, nai lang sung bek hun zang ih cia, hun ngah kha ih ciangin a mate. Na tate tungah gen ding, na lungtang satak sungah na talah zong kilangsak ding cihna ahi ve. I omna munmunah maw. Pasian itna, itna nei kei leng maw khamangthang zong kivei lo hi e. Maw, khamangthang i vai fei theih nading Pasian inah keima lungsim puakzia note tungah na nei un ci ahi ve. Philippi sungah maw. Pasian lungsim puakzia bang hia? Itna. Vantung nopna nusia a leitungah nang le kei hong honkhia hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah Malaysia ka pai sawm pen Pasian in hong sapna bang hiam cih leh, vantung nopna nusia a ken leitungah na a pai. Yangon ah Full Gospel ah kum 2 sem inah. Tua pana hih Kawl laka gamkeu, gammial laka pai ding cih pen ka khitui luang ngaungau, khensat haksa lua. Ahi zong Topa inah vantung nopna nusia a ken nang hong zong hi veng. Ahi zong Topa inah ama gam le dikna zong lecin maw, a hun tun ciang a dang nate hong pia thuah ding ci kei tun 2024 hi ta maw taw. Topa inah mali hong puak e. Kuamah hong sap zong hi lo kei e. A lulu a sanggampa tungtawna pai theih nading lampi khat om ei ci. Aw, ut ngel hang ei. Kum 7 sung haksatna, i khitui luanna tampi tak om kawmkalah, haksatna tampi takte Topa inah, aw, hih tengah thaman ngah kik o ci-a Topa inah hong sawlna hi maw taw. Tua ahih maninah i nuntakna ah Thupiakna a lian 1, Marku a lian 12, a neu 30, 31 sim pak ni guai, hihte in a kisam penpen maw taw. Thupiakna a lian 1 inah bang hiam? Mark a lian 12, a neu 30, 31. PowerPoint ah lemna. Hei, simkhawm nei leh. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh uh tawh na it un a cihna ahi. 31. A nihna in nangma pumpi na it bangin na vengte na it in cihna ahi hi. Hihte gel sangin thukham a lianzaw a dang om nawn lo hi, ci-in a dawng hi. Amen, amen. Thukham i thei ta na leh Pasian, bang hi leh, kei lo pasian dang na bia kei in, mi neihsa gu kei in, tuate hi lo a. Na pumpi na it bangin na lawmte na it in. Thukham a dangte tawh zong a kibang hi. Khapna tawh zong kizom pah lai maw taw. Tua ahih maninah hihte i Pasian i thuciam pen eite inah i nuntakna sungah a ciamteh nuam i om lai leh, James a lian 2 a neu 8na sungah Pasian it ding, midangte zong it ding. Tua khit cianginah Rom a lian 13, Rom a lian 13 a neu 9 sungah it in cih pen thupiakna. Mate, tua ahih maninah i it cianginah khamangthang kivei thei pana. Maw taw, hih Malaysia sungah zong khamangthang tampi tak om a, biakinn a tung lo mi tampi tak om ahih maninah nang le kei in tavuan nei hi hang. I ngeina bang hiam? Khristian ngeina bang hiam? Dena i gen masakna nambat khatna bang hiam? Pasian it tanu tapa hi ngei kei. Maw taw, vantung le leitung a bawl Pasian, kei a dingin ka Pasian, a nungta Pasian hi cih i kilatsak ding. Nihna, Jesu Khrist pen honkhiapa, tankhiapa ahihna theitela, amah ki-uksak ding, amah i kumpipa ahih kilangsak ding. Ei deihna nial ding maw? Kha Siangtho kimakaihsak ding. Tua Kha Siangtho makaihna tawh nungzui tampi tak, thu um mi tampi tak a kaikhawm zo ding maw? Tua dinginah Topan mimal kim khat ciat tuni Bible study hun sunginah thu hopih ta hen, thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, Topan thupha hong piak ta hen.